thaum ub txawm muaj ob niam txiv uas txom txom nyem tas ib siab li. Tej neeg zej zog tej yeej saib tsis taus, tab sis nkawd kuj xav tias nkawd kuj yog tib neeg thiab ces lam peem nyob, teb chaws luag yuav cem los puas chawj. Yus txom nyem yus twb tsis mus thov teb chaws noj teb chaws haus, yus yuav hnav khaub hlab npaum li twg los puas chawj. Yus kuj yog tib neeg ib yam li lawv thiab, ces yus lam nyob poo zej poo zos kom yus ho sov siab ua neej thiab, es kom yus lub tsev tsis txhob txias txias. Tsam ib pliag yus mus nyob deb tej ces ho yuav muaj tej xwm txheej uas txawv thiab txaus ntshai, es kav liam lam nyob poo zej poo zos. Txawm hais tias teb chaws luag yuav hais saib tsis taus los puas chawj. Zaum no ces ob niam txiv ntawd nws thiaj li hais tias, kav liam yuav lam nyob poo zej poo zos, ces ob tug thiaj li mus nyob rau pem tim ntug zos uas tuaj tuaj ntug. Ces txawm muaj ob peb lub nyuag tsev uas lawv mus nyob ua ke rau tid, ces yeej yuav deb rau ntawm zej zog lawv li ib nyuag qhov lawm thiab, tab sis yeej yog tib lub zos xwb, kuj tsis yog hais tias lawv yuav tib lub tsev mus nyob twm zeej. Ces rau pem lawv qaum tsev rau pem ces txawm muaj ib lub nyuag tiaj muaj ob peb daim ncej pob zeb lawv muab txhos rau pem. Zaum no ces Toov Siv Lam pog thiab yawg nkawd txom txom nyem teb chaws hais saib tsis taus li ntawd. Ces ua cas nkawd mus nyob rau tid ces nkawd txawm yug lawv ib tug ntxhais los mas thaum me ces yeej yog ib tug ntxhais uas kiab kiab thiab ntxim hlub heev li. Nkawd kuj xav hais tias nkawd tus ntxhais ntawd yuav txawj hais lus li teb chaws li me nyuam thiab. Ces tom qab uas nkawd yug tau nkawd tus me nyuam ntawd los mus loj hlob, txawj hais lus muaj li ob xyoos los yog peb lub xyoos mus es txawj hais lus ua tab ua tau. Zaum no ces nkawd tus me nyuam ntawd tsis txawj hais lus li lauj, mus rau qhov twg ces tib tug taub hau pau nawj xwb, xav noj mis thaum twg ces quaj xwb, ces yeej tsis paub hais lus rau niam thiab txiv li. Los mus tau li peb plaub lub xyoos ntawd ces paub meej meej hais tias nkawd tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais uas ruam tsis txawj hais lus. Zaum no ces teb chaws haj yam yuav saib tsis taus nkawd lauj. Ces teb chaws hais tias nkawd ua cas ob tug twb ntse ntsuav li ntawd cas nkawd ho tseem yug tau tus me nyuam ruam thiab. Teb chaws hais saib tsis taus zoo li ntawd rau nkawd. Lawv pom thaum twg ces lawv yeej luag thiab lawv yeej thuam nkawd tus me nyuam ntawd xwb xwb li. Tab sis nkawd kuj hais tias kav liam teb chaws yeej ib txwm thuam wb ib niam txiv no, vim rau qhov wb yog ob tug uas txom nyem tshaj plaws nyob rau lub zos no. Txawm tias lawv yuav thuam wb tus me nyuam npaum li twg los puas chawj, wb yuav tsum rau siav rau wb tus me nyuam xwb. Ces thaum uas nkawd tus me nyuam ntawd loj hlob los mus rau li 10 xyoo los yog 11 lub xyoos ntawd, ces ua cas nkawd tus me nyuam ces txawm ruam ruam qauj tas zog, yuav mus twg ces cia li mus lawm xwb. Teb chaws mas cav ncha nrhi hais tias ob tug mas hmoov phem tshaj plaws li, tab sis tsis paub hais tias nkawd tus ntxhais ntawd loj hlob los ho yuav muaj dab tsi tshwm sim, teb chaws twb tsis nco ras. Ces thaum uas nkawd tus ntxhais ruam ntawd loj los mus ces teb chaws tus yuav ua li cas los ua, tus yuav ua saib tsis taus li cas los ua li. Thaum uas nyuam qhuav nto kiag hluas nkauj mis nyuam qhuav pib o xwb, ces teb chaws luag ua saib tsis taus li lauj. Ncaj twg tus twg xav deev ces cia li muab mos deev li lawm. Zaum no ces nkawd tu tu siab hais tias teb chaws ua saib tsis taus nkawd. Teb chaws saib nkawd zoo li dev zoo li tsiaj xwb, nkawd tej tub tej ntxhais loj hlob tuaj txawm ruam ruam qauj tsis paub hais lus los twb yog tib neeg thiab, tab sis ua cas teb chaws ho yuav ua tau li ntawd rau nkawd tus ntxhais. Ces nkawd thiaj xav hais tias tej zaum ntshe nkawd yuav muab nkawd tus ntxhais coj mus nyob kom deb ib ncag ntawm lawv lub zos ntawd, vim rau qhov tias nyob ntxiv los teb chaws luag ua saib tsis taus yus tus ntxhais, ces cuag li luag ua saib tsis taus yus ua niam ua txiv thiab. Ces nkawd kuj xav xav laj laj mus ua tau ib lub neej dua tshiab nyob rau lwm qhov chaw thiab. Tej zej tej zos los nyob deb deb ntawm lawv lub zos ntawd, yog ib lub zos twm zeej uas me me xwb, muaj li 20 30 ntawd xwb. Ces tej neeg zej zog ces yeej nchuav ntws tuaj muab nkawd tus ntxhais deev li ntag, ua dev ua npua li. Los nkawd tus ntxhais ruam ruam qauj ces twb tsis qw nkawd ua niam ua txiv li thiab. Ces nkawd kuj xav xav ces nkawd kuj hais tias kav liam tso, es cia yus mam li nthe nthe yus tus ntxhais rau thiab, txawm ruam ruam qauj los nyaj hais tias yus hais ces nws yuav paub thiab, nws yuav nkag siab yus cov lus uas yus hais rau nws. Ces zaum no ces nkawd kuj hais nkawd tus ntxhais hais tias kom txhob cia cia Hmoob tuaj li ntawd, tsam ib pliag tuaj ces plab ov tuaj ces tsis muaj leej twg yuav. Los niag ntxhais ruam ruam qauj ces luag nyuj nyav xwb, ua hauj lwm rau pem rau nrad, hais ntau ces tus ntxhais cia li zaum tib pob mluas mluas lawm xwb. Ces ub zaum no ces ua rau nkawd hnyav siab heev li. Nkawd kuj xav hais tias tej zaum nkawd tus ntxhais ntawd yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim, cia nkawd ho nthe li ntawd rau thiab seb yog tej neeg tom tej tuaj yog tias txawm ua li cas los kom tus ntxhais ntawd ho qhia nkawd thiab, es nkawd mam li hais thiab es kom teb chaws luag thiaj ho saib taus lawv tsev neeg me ntsis. Ces ub zaum no ces teb chaws tuaj nchuav ntws xwb, hmo ntuj tej mas aub tom tsauj zis rau pem rau nrad, tom tib co hluas nraug los yog Hmoob cov txiv nkaus xwb lauj. Ces yeej niaj hnub niaj hmo tuaj li ntawd. Ces muaj qee tus mas yog hluas nraug, qee tus ces yog lawv cov niag txiv xwb. Ces niaj hmo tuaj xuas niaj hmo tuaj deev nkawd tus ntxhais ruam xwb, ces ua saib tsis taus nkawd li. Nkawd ua niam ua txiv ces cem cem tag ces ntsiag zoj ib nyuag pliag ces rov qab vij voog npaum qub xwb. Ces nkawd thiaj muab nkawd tus ntxhais coj los mus pw rau lwm qhov chaw los yeej ua npaum li qub li thiab. Nruab hnub nruab nrig tej yog tias nkawd tus ntxhais mus ib leeg tom tej ces tus twg ntsib lawm cia li deev tom tej taug kev li lawm, ua saib tsis taus li lawm ntag. Ces ub zaum no ces lawv cov poj niam nruab zej nruab zog lawv ntxub nkawd tsev neeg ntawd heev li lawm, hais tias niaj hnub niaj hmo tuaj mus xuas nkawd tus ntxhais xwb, teb chaws mas cav ncha nrhi. Lawv cov poj niam yeej tsis tau puag lawv cov txiv li thiab, lawv cov txiv yeej niaj hnub niaj hmo tuaj mus deev nkawd tus ntxhais ruam ntawd xwb. Zaum no ces cov niam tsev chim heev ces thiaj tuaj muab lawv lub tsev hlawv thaum ib tag hmo uas lawv cov niam tub txawm pw rau hauv tsev, ces ua cas tsev cig vaj vus ho loj li loj xwb lauj. Ces lawv thiaj li sib tw khiav tawm, rub nkawd tus ntxhais khiav tawm ces khoom vaj khoom tsev tej ces vuag laib ua dog ua dig xwb, nyuag lauj kaub tais diav tej ces vuag laib ua dog ua dig xwb. Teb chaws teb mas cem ntsuag qees pem tej tuaj, cem taw tes nkis rau nkawd tus ntxhais xwb. Tej nyuag txiv neej uas tuaj deev nkawd tus ntxhais ces cia li nres tib pob rau ntawm tej ntawd, hab nuv tseg rau ntawd xwb. Ces muab lawv lub tsev ntawd hlawv tag ces ub zaum no ces ob niam txiv ntawd thiaj chim chim siab hais tias teb chaws ua saib tsis taus yus, muab yus vaj tsev hlawv tag lawm ces cia puam chawj lauj. Yus yuav mus nyob lub zos rau puag tom ub lwm lub zej lub zos los ntshe peb Hmoob lub niag siab ces yeej zoo li ntawd. Ces puam chawj lauj, es ntshe wb yuav muab wb tus ntxhais coj mus nyob kom deb rau ntawm lub zos no. Wb yeej keev hais li no los mus tab sis pheej xav tias nyob poob zej poob zos es kom yus thiaj tau chaw poob es yus lub tsev ho txhob txias txias thiab. Es yus thiaj li xav tias kav liam puam chawj, yus tus ntxhais ruam ruam qauj txawm ua li ntawd los yus mam li maj mam nthe yus tus ntxhais rau tej zaum yus tus ntxhais yuav paub thiab no tab sis ntxhais ruam ruam qauj ces lawv ua li cas los cia li kav xyeej lawv xwb. Thaum kawg vaj tsev kub hnyiab tag li no, teb chaws mas cem ntiab li ub li no, tej niam tsev tej mas tu yuav chim li cas los muaj. Thiaj ua rau ob niam txiv tu siab heev nrog rau nkawd tus ntxhais, ces nkawd thiaj li ua ib siab muab tus ntxhais coj tawm ntawm lub zos ntawd mus. Ces nkawd thiaj li ua ib siab muab coj mus nyob rau puag pem lub hauv dej uas deb rau ntawm lawv lub zos ntawd rau pem, uas nyob rau pem lub qab txaj zeb nyob rau pem na. Zaum no ces lawv thiaj li mus ua lub neej nyob rau pem, tej tsiaj nruab nrag tej mas nraj yij quaj zom zaws, ho tsaus ntuj zus tej mas tsov quaj mlig mloog puag tim tej hauv hav tuaj mus xwb. Ho tej kauv npua teb tej mas da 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 tej hav iav uas lawv mus nyob ntawd mas du lug lug, tej poov tej mas kauv nraj yij qaib qus tej mas coob tas ib siab nrho li lauj. Ces nkawd txawm coj nkawd tus ntxhais ruam ntawd mus nyob rau puag pem lub hauv dej ntawd, uas yog ib lub poov uas loj heev li. Ces dej los yeej txhawv loj thiab muaj ib lub qhov dej nyob rau hauv ces yeej npau nplhis nplhus nplhis nplhus hauv los li thiab ntag. Ces nkawd xav tias twb deb rau ntawm zos li ob peb ncua roob deb lawm thiab ces tej zaum hais tias lawv tuaj ua liaj ua teb tej los lawv yuav tuaj tsis txog thiab tsis ze rau pem lawm. Ces lawv txawm ev lawv tej nyuag khoom vaj khoom tsev uas tsis tau kub hnyiab ntawd, ces lawv mam li mus peem nyob rau puag pem. Thaum ntawd ces toov siv lam yawg, ces niaj hnub niaj hmo mus tua tej tsiaj nruab nrag ntawd los mus rau lawv cov me niam tub noj xwb. Ces mam li ho mus txawm txeem ua liaj ua teb me ntsis nyob rau puag pem taw roob taw pob tsuas puag pem. Zaum no ces teb chaws yeej xav tias ntshe lawv cov txiv tub ntawd ces khiav mus nyob deb ntawm lawv lub zos ntawd lawm. Tej txiv neej tej mas yeej tu siab nrho thiab yeej khuv xim kawg kiag nkaus hais tias ua cas lawv tej poj niam yuav tuaj muab vaj tsev hlawv tag li ntawd, ua rau lawv txoj kev hlub cia li tu ncua, cia li ua rau lawv ua ib lub neej es cia li tsis lom zem lawm li. Ces lawv cov txiv neej mas cav khuv xim kawg kiag li, ces yeej tsis muaj leej twg paub tias lawv tsev neeg mus nyob rau puag pem lub hauv dej puag pem lawm. Ces lawv mus nyob rau pem ces txawm mus ua tau ib lub nyuag tsev ua tsis tshua loj pes tsawg nyob rau pem. Ces lawv pab me txiv tub thiaj li mus ua lub neej nyob rau puag pem lub hauv dej puag pem, tsis muaj leej twg paub txog, tej neeg zej zog tej yeej xav tias lawv mus nyob deb rau ntawm lawv lub zos ntawd lawm. Ces thaum uas lawv mus nyob rau pem ces lawv yeej mus nyob nrog tej me nas me noog, tej me tsiaj hav zoov tej mas coob coob tas ib siab nrho li. Tsaus ntuj zus tej mas tej tsiaj tsov kauv npua teb tej los mus haus dej nyob rau ntawm thaj chaw uas lawv nyob ntawd mas nroo ntws xwb. Ces tsaus ntuj zus mas tej suab tsov tej mas quaj zom zaws puag pem tej hauv hav puag nram tej tuaj li ntag. Tej npua teb tej kauv tej mas tshe zom zaws rau ub rau no, qaib qus nraj yij tej qua zom zaws, saub zom zaws rau ub rau no los li ntag. Zaum no ces lawv mus nyob pem tsis muaj zaub mov noj ces lawv yeej mus tua tej tsiaj nruab nrag ntawd noj li. thiab los mus thov tej plawv hmab plawv ntoo los mus noj xwb. Ces lawv yeej mus nyob ib lub neej uas txom txom nyem tag ib siab nrho li, tej neeg zej zog tej yeej tsis paub txog li. Ces lawv kuj lam mus nyob li ntawd ua cas lawv mus nyob tau li peb plaub lub xyoos rau pem, lawv tus ntxhais twb muaj hnub nyoog ze li ntawm 21 los yog 22 lub xyoos ntawd lawm. Zaum no ces ua cas tsaus ntuj ces nkawd tus ntxhais pheej quaj pheej ntsaj zoo ib yam li muaj tej tib neeg tej rov qab los nrog nkawd tus ntxhais pw dua thiab, zoo ib yam nkaus li thaum uas tseem nyob rau nram zos, es tej neeg nruab zej nruab zos tuaj ua saib tsis taus nkawd tus ntxhais. Nkawd mus tawm tsau tej saib, ua cas nkawd tus ntxhais yeej txawm pw tib pob tawm fwv lug rau saum lub txaj xwb. Ib ce tej mas ntub dej tag li, ces tawm fwv lug xwb ces nkawd txawm xav tias nkawd tus ntxhais mob los yog ua cas. Nkawd noog los niag ruam ruam qauj thiab, ntsia ntsia nkawd tag ces ua lub ntsej muag dauv lawv tig rau sab tod lawm xwb, yeej tsis paub txog tias yog ua dab tsi thiab tshwm sim dab tsi rau nws tus kheej li. Ces ua cas tus ntxhais yeej ua niaj hmo ua li ntawd, ces ntshe niag ruam ruam qauj ces yeej tsis paub li. Ob niam txiv nug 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 nws hais tias yog ua cas no los nws tsuas piav qhia tias muaj ib tug tib neeg mas zoo zoo nraug loj siab li nws txiv ntawd xwb, ces los nrog nws pw. Ces zaum no ces nkawd thiaj paub tias ub, tsis yog dab yog tsov los ua cas, los yog muaj tus dab tsi los nrog nws pw ne, los yog tej hluas nraug tej los nrog nws pw, ua cas peb twb tuaj nyob deb rau pem no tau ntau xyoo lawm, twb tsis muaj neeg zej zog tej tuaj pom peb li na, es ua cas wb tus ntxhais ho lam ua li no ne? Ces ub, nkawd yeej tsis paub txog tias yog ua li cas li lauj, mus nyob deb zej deb zos li ntawd lawm ces ib thaj neeb thaj yaig tej los yeej tsis paub yuav ua li cas rau li. Ces tus hluas nraug zaj ntawd yeej niaj hmo los deev nkawd tus ntxhais ruam ntawd xwb thiab lauj. Ces nyob nyob mus rau tom qab ces ua cas nkawd tus ntxhais ruam txawm cia li xeeb me nyuam rau hauv plab lawm li, txawm cia li muaj toov siv lam nyob rau hauv plab lawm. Ces nkawd yeej tsis paub tias yog muaj me nyuam es yog muaj leej twg tus li. Nkawd noog niag ntxhais ruam los niag ruam ruam qauj, tsis pom qab teb li cas rau nkawd, piav tom ntej tom qab piav tes li ub li no rau nkawd xwb. Ces nkawd thiaj li tsis paub ua cas ces nkawd kuj kav xyeej nkawd tus ntxhais ntawd seb ho yug los es zoo li cas, seb tus me nyuam ntawd ho yog tib neeg los yog dab li cas, es ho yuav tshwm sim yog tus tib neeg los yog tus tsiaj li cas. Ces lawv kuj ho nyob txuas ntxiv rau pem lub hav zoov pem, pem lub hau dej pem. Ces tau mus txwm hli los ua cas tej me nyuam tib neeg tej cuaj lub hlis xwb twb yug, ua cas nkawd tus ntxhais tus me nyuam ntawd txawm cia li tsis yug li, plab loj zuj zus tuaj mus li lawm ntag. Ces nkawd thiaj xav tias ub, tus me nyuam no tej zaum ntshe yuav muaj hwv cheej heev vov, ua cas zoo nkaus twb txwm cuaj lub hlis tau ntau hnub no lawm ua cas yeej tsis tau li thiab yeej tsis hnov wb tus ntxhais mob plab li. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav nroo nroo li ntawd nyob rau hnub ntawd xwb ces hmo ntawd lawv txawm pw. Lawv pw pw txog ib tag hmo ces ua cas leej txiv txawm ua npau suav hais tias muaj ib lub hnub qub mas ci dawb dawb tas ib siab li poob poob saum ntuj los kiag rau ntawm lawv lub tsev ntawd lawm. Ces zaum no ces leej txiv thiaj tias ua cas npau suav txawv tag npaum li, ua cas khiav khuav los rau hauv lub tsev, ua cas los txog rau hauv lub tsev yeej tsis muaj ib tug dab tsi li. Ntsia ntsia na ua cas pom lub hnub qub uas ci dawb dawb es poob saum ntuj ntawd los ci dawb paug nyob rau saum tus yees thab. Leej txiv nce mus rau saud, mus ncav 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 muab yug luag tau, ces txawm poob kiag los rau lawv lub tag lawm. Leej txiv thiaj nqis los txog hauv no saib na ua cas tib lub hnub qub mas ci dawb paug xwb yeej tsis paub tias lub zoo li cas li, tsuas ci dawb paug zoo ib yam li tej hnub qub saum ntuj. Koj khaws los rau ntawm koj sab tes ces ntsa vus xwb, ua rau lawv lub tsev ntawd mas pom kev lam lug xwb. Ua cas leej txiv hnov dheev los txog ces ua cas txawm tsaus ntuj nti xwb. Leej txiv thiaj tsa kiag nws tus poj niam hais tias koj niam, ua cas kuv lam ua ib tug npau suav txawv txawv li nyob rau hmo no. Kuv npau suav tias ib lub hnub qub poob los rau peb lub tsev no, poob los rau hauv peb tag hauv no kuv khaws los txog, yog ib lub hnub qub mas ci vam vus xwb. Nyob rau peb tsev hauv no mas pom kev tas ib siab nrho li. Ces leej txiv txawm xav tias ntshe npau suav xwb ces tsis muaj dab tsi li, tus ntxhais ruam los muaj ib plab me nyuam pw rau tom nws lub lav. Leej txiv tawm kiag tso mus saib ua cas tus ntxhais pw tib pob tawm fws lug xwb, ib ce mas ntub dej tag li. Ces yeej keev pw ib ce mas ntub dej tag ntawd txhua txhua hmo li. Ces ntshe tus hluas nraug zaj ntawd yeej niaj hmo los nrog nkawd tus ntxhais ruam ntawd pw li na. Ces ub, leej txiv thiaj xav tias ua cas txawv tag npaum no li, tsam ib pliag wb tus ntxhais nws cia li ho lam ua li cas, nws cia li ho ploj tuag li cas, ua cas twb txwm hli lawm tseem tsis tau yug li thiab. Thiaj xav li ntawd ces nws txawm muab ntaus nqi mus deb heev li, tsam ib pliag tus ntxhais lam ploj lam tuag los tus ntxhais lam muaj mob tej. Ces thiaj li ho tsis paub ua li cas li thiab, mus nyob deb los yeej tsis paub yuav ua ib thaj neeb thaj yaig kho nkawd tus ntxhais ruam ntawd li. Zaum no ces tsis pom qab ua li cas li, leej txiv thiab leej niam thiab lawv cov me txiv tub rov qab pw rau ntawm lub tsev ntawd ib hmos kaj ntug. Ces nyob nyob tau ob peb hnub tom qab ua cas leej txiv mus plob hav zoov los txog rau pem qaum roob uas ntawm lawv qaum tsev ntawd rau pem, ua cas ntsia pem tuaj rau nram lub tsev nram no nyob rau hmo ntawd mas twb tsaus ntuj zuag lawm. Ces leej txiv mam los txog rau pem, tua tau ob peb tug tsiaj nruab nrag los yog tsiaj hav zoov los txog rau pem. Ua cas leej txiv ntsia los rau nram lub tsev nram no mas chim dawb paug vam vus xwb. Leej txiv thiaj tias, Ua cas zoo nkaus li yog kuv tus npau suav, kuv npau suav los yog tiag ne? Ua cas kuv twb npau suav tias peb lub tsev ntawd mas cig vam vus thiab kuv twb khaws tau lub hnub qub mas cig vam vus rau hauv tsev xwb, tsis paub tias yog dab tsi li. Leej txiv thiaj li maj mam nkag qis qis pem los, thiab kwv ob tug tsiaj nruab nrag ntawd los. Los txog ntua rau ntawm uas no qab tsev lawm ces leej txiv thiaj tias, Ua cas lub tsev yeej cig dawb paug saum lub tsev saud xwb es yog muaj dab tsi nyob rau saud tiag? Ces thiaj muab kiag ob tug kauv pov rhees rau ntawm qab lawj rau ntawd. Thaum ntawd ces tus poj niam txawm mus ntxhua ntxhua khaub ncaws rau pem tom ntug dej pem tom ntug hav iav tod lawm. Thaum no ces leej txiv thiaj xav kiag tias yuav hu nws tus poj niam no los, ab ntshai tsam ib pliag lam yog dab los yog dab tsi es cia li ho khiav lawm thiab kuv ho tsis pom, ces cia kuv npaj phom tso es kuv maj mam soj mus seb ho yog tus dab tsi nyob rau saum tsev. Ua cas wb lub tsev cia li yuav cig dawb paug li no li, los yog kuv tus ntxhais ruam ua li cas saum tsev lawm lauj? Ces nws txawm npaj kiag rab niag phom ces nws maj mam nyas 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 los mus txog ntua rau ntawm qhov rooj xauj rau hauv na, ua cas tus ntxhais ruam lub plab cig dawb paug li nws tus npau suav ntawd. Ces nws maj mam xauj maj mam xauj ua cas tus ntxhais ruam txawm cia li nti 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 lub plab ntawd, txawm cia li ntshau zus ntshau zus ntshau zus rau hauv lawm. Zoo ib yam tej tsaub es yus taws es nws cia li ntshau zus ntshau zus es cia li tuag zus tuag zus rau hauv tus ntxhais ruam lub plab lawm. Ua cas nws txawm tsuj kiag tau ib tug nyuag pas qhuav uas pas ci nqaij nyob rau ntawm ntug qhov rooj. Teb tsuj ces nrov nkuaj no ces tus ntxhais ruam lub plab nws txawm cia li tuag ntais tam sim ntawd lawm. Thaum no ces nws tus poj niam tab tom ntxhua ntxhua khaub ncaws tag ces tab tom pib los tom hav dej los, ces lub tsev nws twb ntshau lawm thiab. Ces leej txiv thiaj li rov qab nqis kiag saud los rau hauv av hauv no tias, Ua cas kuv tus ntxhais ruam lub plab lam cig li ntawd ne? Ntshe yog dab os, tsam ib pliag yog dab ne, tus uas nws pheej niaj hmo quaj niaj hmo qw thiab niaj hmo ntsaj, tsam ib pliag yog tus niag dab os. Ntshe kuv yuav tau muab kuv tus ntxhais lub plab no phais os, tsam ib pliag yog me nyuam dab nyob rau hauv. Zaum no ces nws tus poj niam tab tom ntxhua khaub ncaws tag los tom hav dej los thiab. Ces los txog ntua rau hauv qab lawj ces nws tias, Koj niam, koj ntxhua khaub ncaws koj yeej tsis pom dab tsi cig ntawm wb lub tsev no li los? Los yog kuv qhov muag txaij xwb? Ua cas kuv kwv ob tug kauv no los txog rau pem kuv ntsia los rau nram no, ua cas wb lub tsev cig vam vus dawb paug xwb? Ua cas kuv los xauj no wb tus ntxhais lub plab mas cig vam vus dawb paug cuag li tej hnub qub thiab kuv tus npau suav hnub i hais tias kuv npau suav pom hnub qub ntawd poob los rau peb lub tsev tiag koj niam. Thaum no ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, ua cas kuv twb ntxhua khaub ncaws rau tod xwb, yog cig loj npaum li koj hais kuv yuav tsum pom tej duab ntsa tuaj rau tom kuv os, ua cas kuv ho tsis pom tej duab ntsa li thiab? Leej txiv kuj tias, Koj niam, ua cas txawv kawg li tiag. Ces wb mus saib wb tus ntxhais seb zoo li cas lauj. Wb tus ntxhais txawm pw rau saum txaj saum nws lub lav. Zaum no ces ob niam txiv thiaj li ncaj nraim mus txog rau saud ces thiaj mus saib kiag tus ntxhais rau tom lub lav ua cas tus ntxhais ib ce mas ntub fws nplaum ntxias xwb. Ho lub txaj ntawd mas dej li dej xwb ces nkawd thiaj tias ua cas nkawd tus ntxhais yuav txawv tag npaum li, yuav coj los mus rau pem nram zos nram no los deb thiab. Nkawd tus ntxhais ib plab me nyuam loj loj tas zog twb txog txog caij twb dhau caij lawm, twb tsis tau yug li. Ces nkawd kuj ho los muab tus kauv ntawd tseev tag lawv los ua hmo rau lawv cov me txiv tub noj tag. Ces nkawd tus ntxhais plab me nyuam loj loj li ntawd ces twb nqis tsis tau los noj mov rau qab lawj hauv no. Ces nkawd yeej hais mov hais zaub mus rau nkawd tus ntxhais noj rau saum nws lub lav xwb. Ces ua cas nkawd pw hmo ntawd ua cas leej txiv txawm rov qab npau suav li tus npau suav qub thiab, hais tias ib lub hnub qub poob pab saum ntuj saud los rau lub tsev dua thiab. Leej txiv thiaj tias ua cas tus npau suav no zoo nkaus li tus zaum tag thiab. Tab sis ua cas txawm poob ncaj nraim los mus rau ntawm leej txiv thiab lawv lub tsev ntawd. Thaum no ces leej txiv ntsia zoo zoo ces ua cas lub hnub qub poob puag saud los mus tshab plaws rau lub tsev los mus poob nthav rau tom tag dua. Leej txiv thiaj rov qab sawv tsees mus khaws nkaus lub hnub qub ua cas cig dawb paug xwb, ntsa vam vus lub tsev mas pom txhua txhua qhov chaw li. Leej txiv rov qab hnov dheev los txog ua cas ntsia ntiaj teb ntsia moo to tsis hnov ib lub suab sab dab tsi. tsuas hnov tej suab plas taub laub thiab suab plas tej quaj quaj hnov liam loog paub pem tej pog nram tej tuaj xwb, twb tsis hnov ib tug xwm txheej dab tsi li thiab. Ua cas nkawd tawm tsaug kiag los mus saib nkawd tus ntxhais yeej pw tib tug niag tawm fws nplaum ntxias, ho lub chaw mas zoo nkaus yeej ntub dej tas mus li xwb. Ces leej txiv thiaj rov qab hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ua cas kuv rov qab npau suav li qub thiab? Zoo nkaus txawv kawg li tiag, tej zaum ntshe peb yuav tau tsiv ntawm thaj chaw no mus os, ua cas yuav mus txawv tag npaum no li? Los nws tus poj niam hais tias, Seb koj ua txiv koj hais li cas xwb, yog hais tias koj tias peb khiav ntawm thaj chaw no mus, los cia peb mus nyob kom ib ncua deb ntawm no, es cia peb mus sau peb tej qoob tej loo nyob rau phaum no tag es peb mam li ho khiav mus nyob rau lwm qhov. Ces ob niam txiv txawm sib sib tham li ntawd tag, ces nyob rau tag kis sawv ntxov lauj, tag kis sawv ntxov ces leej txiv ces yeej mus nrhiav noj nrhiav haus tua tsiaj los mus rau lawv noj xwb. Ces zaum no ces nws tus poj niam nyob no ua cas zaum no ces nws tus poj niam ho pom lauj. Nws tus poj niam tab tom mus nthua nthua teb nyob rau tom lawv tog tsev ntawd rau tod yeej deb tsawv lawm thiab. Ces yeej ua ib lub nyuag kwj ha rau pem tod ces leej niam txawm mus nthua nthua teb nyob rau pem tod, ua cas ntsia lub tsev cia li cig vam vum dawb paug hauv tsev tuaj mus li ntag. Leej niam thiaj tias, Ua, ua cas wb lub tsev lam cig dawb paug li ntawd? Leej niam thiaj li khiav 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 rov qab los txog ntua rau ntawm qab lawj, ua cas txawm hnov lub suab me nyuam mos liab quaj tog log saum tsev tuaj ntag. Leej niam thiaj tias, Ua, wb tus ntxhais tau me nyuam lawm os. Leej niam mam li nce kiag los txog saum no ua cas tus yeem teeb uas dawb dawb es cig ntsa vum dawb paug ntawd txawm cia li tuag ntais lawm. Thaum no ces leej niam saib ces nkawd tus ntxhais ruam txawm yug kiag tau ib tug me nyuam los, plaub hau ntev ntev txij puag nram xwb pwg. Zaum no ces leej niam thiaj hais tias, Ua, ua cas wb tus ntxhais ruam yug tau ib tug me nyuam es plaub hau twb ntev ntev li ntawd lawm? Leej niam thiaj khiav ceev ceev mus khaws nkaus tus me nyuam ntawd. Ces lub sij hawm uas tau ntawd ces tab tom hnub qaij nroos. Ces leej niam thiaj mus puag kiag tus me nyuam los txog, tus me nyuam yeej tsis quaj li, tuam tes tuam taw rau ntawd xwb. Leej niam thiaj mus txiav tsuag tsuag hlab ntawd. Leej niam thiaj li muab kiag tus ntxhais rub zog rau pem toj, muab kiag tus me nyuam coj los mus qhwv kiag pw kiag rau tom nkawd tus ntxhais ib sab. Ces thiaj tias, Ua, zoo siab tiag tiag, yog ib tug me nyuam tub, ua cas nws cov plaub hau ntev ntev puag nram xwb pwg lawm, zoo nkaus li tus me nyuam twb muaj li peb hlis los yog plaub hlis ntawd lawm. Ces zaum no ces thiaj muab tus me nyuam qhwv tsuag tsuag, muab tus ntxhais lub cev coj los mus nrhiav kiag pam coj los mus vov rau. Zaum no ces leej niam zoo zoo siab ces tawm plaws mus rau nraum zoov, qw nrov nrov tas zog, tej me nas me noog tej mas saub zom zaws. Zaum no ces leej txiv mus yos hav zoov rau pem laj roob ua siab lawm. Leej txiv txawm hnov lub suab liam loog hu hais tias, Koj txiv, koj mus yos hav zoov qhov twg los? Rov qab los, wb tus ntxhais tau me nyuam lawm. Leej txiv thiaj ua tib zoo mloog, xav tias ntshe yog ua sab ntsej xwb los yog ua cas, txawm rov qab hnov lub suab liam loog yeem hav ntxhe pem sab tim roob los mus hais tias, Koj txiv, rov qab los mus tsev os, koj mus yos hav zoov qhov twg lawm os? Wb tus me ntxhais twb los mus tau ib tug tub lawm os. Leej txiv xav zoj tias, Ab, puas yuav yog kuv poj niam hu kuv tiag ne? Wb tus ntxhais los twb txog txog caij twb dhau caij nyoog lawm, es twb tsis tau nws plab me nyuam li, tsam ib pliag lam yog tau tus me nyuam tiag os. Leej txiv thiaj li khiav khuav pem roob los mus tso sa ntws los mus. Zoo siab hlo tias zaum no tej zaum yuav yog wb tus ntxhais tau me nyuam lawm tiag. Ces thiaj li rau siab ntso nqis puag pem roob los mus txog ntua tsev, khiav ceev ceev nce kiag los mus rau saum tsev ua cas ntsia kiag tus poj niam puag rawv tus me nyuam tub, ua cas plaub hau ntev ntev puag nram xwb pwg. Leej txiv thiaj xav kiag tias, Ub, tsam ib pliag yog tswv ntuj tso me nyuam huab tais los rau wb ne. Es ua cas tus me nyuam no twb loj loj thiab twb zoo nkaus li twb muaj li peb plaub hlis ntawd lawm, ho plaub hau ntev ntev puag nram xwb pwg zoo nkaus tus me nyuam ntxhais. Leej txiv thiaj li saib kiag ua cas tus ntxhais pw teb tug ntsej muag daj ntxiag. Leej txiv thiaj tias, Me ruam qauj, ua cas kuv yuav hlub koj ua luaj li os? Leej txiv mus plhws kiag nws tus ntxhais taub hau tag, leej txiv thiaj rov qab los mus saib kiag tus me nyuam ua cas yog tus me nyuam tub tab sis plaub hau ho ntev ntev li tus me nyuam ntxhais. Leej txiv thiaj los mus puag kiag tias, Ub, me xeeb ntxwv, zoo siab, peb tsev neeg zoo siab tos txais koj los mus ua peb tus me tub. Tej zaum ntshe teb chaws ua saib tsis taus peb, es tswv ntuj muab tus me nyuam no los rau peb. Koj niam, wb yuav tsum tu kom zoo tus me nyuam no. Kuv ntsia tus me nyuam no yuav yog ib tug me nyuam uas muaj hwj chim heev li. Zaum no ces ob niam txiv thiaj li zoo siab heev thiaj hais tias zaum no lawv tsev neeg tsheej kiag ib tsev neeg zoo lawm tiag. Tej zaum tom ntej teb chaws luag yuav ntshaw nkawd tsev neeg uas txom nyem es teb chaws hais lus saib tsis taus lawv tsev neeg ntawd. Ces lawv txawm muab lawv tus me nyuam tis lub npe hu ua Toov Siv Lam. Zaum no ces nkawd thiaj li zoo siab hlo thiab nkawd thiaj li zoo nkaus muaj lub zog rov qab khwv noj khwv haus rau lawv lub cuab yim neej. Ces nkawd thiaj hais tias ua cas yuav zoo hmoov ua luaj li. Tej zaum nkawd tus tub ntawd yuav yog ib tug tub uas muaj peev xwm thiab tshaj lij. Ua cas mus ib hnub hauj lwm los txog ntsia tus me nyuam mas txawv lawm deb heev li, zoo nkaus loj kiag ib pwm lawm thiab. Nkawd thiaj tias, Ua cas zoo nkaus wb tus xeeb ntxwv no lam loj zoo tag npaum no li ne? Ces puv kiag peb tag kis xwb tus me nyuam twb keej heev li lawm, twb tuam tes tuam taw, ho txawj luag, zoo nkaus twb yuav nrog nkawd tham lawm. Leej txiv thiaj tias, Koj niam, kuv yeej hais koj lawm hais tias wb tus me nyuam no yog ib tug me nyuam uas muaj hwj chim heev li, koj sim saib seb mas, zoo nkaus nws twb xav xav nrog yus tham lawm tiag. Zaum no ob niam txiv zoo siab heev hais tias yus muaj ib tug tub los mus tuav yus lub neej lawm tiag. Tej zaum hais tias tom qab uas yus laus puv 120 xyoo los muaj ib tug los tuav yus lub neej lawm, ces zaum no yus muaj qhov chaw rau siav lawm thiab. Yus yeej cia siab hais tias yus tus ntxhais ruam ruam qauj tej zaum yuav muaj ib hnub yus lub neej zoo li no. Ob tug los kuj zoo siab thiab. Ces tau ob peb hmo tom qab ntawd ces leej txiv txawm rov qab ua npau suav hais tias txawm muaj ib tug txiv neej mas zoo zoo nraug thiab loj siab heev li los tom lawv lub hav dej los ncaj nraim los nce kiag rau saum lawv lub tsev. Los txog ces thiaj hais rau leej txiv hais tias, Kuv yog neb tus vauv, tab sis tsis muaj caij nyoog kuv yuav ntsib tsis tau neb li. Zaum no ces leej txiv thiaj xav tias, Ab, ua cas zoo nkaus wb twb tsis muaj vauv na? Hnov dheev los txog ua cas ntiaj teb ntsiag moo to qaim hli nrig xwb. Leej txiv thiaj tias, Ub, ua cas lam muaj ib tug hluas los tom hav dej tod los hnav ib ce zam dawb ne, hais tias yog wb tus vauv no. Ua cas kuv txawm cia li tsis nrog nws tham ntev thiab kuv txawm cia li hnov los lawm. Leej txiv txawm sawv los nroo nroo li ntawd rau nws tus poj niam. Zaum no ces tus ntxhais ruam thiab tus me tub xeeb ntxwv txawm pw rau tom nkawd lub lav, ua cas tus me nyuam txawm luag tuam nthawv nthav tod thiab. Leej txiv tawm tsau mus saib saib tag leej txiv tias, Ab, puas yuav yog tiag ne? Ntshai tsam ib pliag wb tus me nyuam no yog me nyuam zaj os, tej zaum zaj los deev wb tus me nyuam ruam qauj no thiaj muaj tus me nyuam no thiaj li txawv tshaj me nyuam neeg os. Leej txiv txawm rov qab lem los mus pw rau tom nkawd qhov chaw tom no. Ua cas txawm rov qab npau suav toj kiag hais tias, Txiv, kuv yog koj tus vauv tiag. Tus me nyuam uas kuv muab los rau neb ntawd yog ib tug me nyuam uas muaj hwj chim thiab muaj hwj chim heev li. Es neb kav tsij tu kom zoo thiab ua zoo saib. Kuv tsis yog ib tug tib neeg li nej, kuv yuav los saib xyuas tsis tau neb tus ntxhais. Txawm tias neb tus ntxhais ruam ruam qauj los muaj lub siab dawb siab zoo, es kuv tsuas los ceeb toom li no rau neb paub xwb. Zoo caij zoo nyoog es kuv mam li rov qab los mus ntsib nej tsev neeg dua, peb tsev neeg dua. Ua cas nws txawm rov qab nqis kiag rau qab lawj, ncig ncig pem ncig nrad rov qab nce kiag los rau saum tsev. Leej txiv ntsia zoo zoo thiab seb ho yuav zoo li cas, ncaj nraim mus txog rau tom tus me nyuam. Ua cas nws txawm mus muab kiag tus me nyuam coj los mus khawm khawm, zoo nkaus muab tus me nyuam puag puag hnia hnia tag rov qab muab tso pw rau tod. Txawm rov qab tawm los hais tias, Txiv, tej zaum hais tias kuv caij nyoog tsawg tsawg ces kuv rov qab mus hauj lwm lawm. Es nej nyob no ces nej saib xyuas tus me nyuam kom zoo. Nws yuav yog ib tug me nyuam uas muaj hwj chim heev li, muaj hwj chim heev li. Leej txiv txawm rov qab hnov dheev los txog tias, Ub, ua cas rov qab npau suav txuas ntxiv? Saib ces lub ntuj twb kaj kaj lawm twb tsis tau mus yos hav zoov. Me nas noog quaj zom zaws tshe zom zaws puag tim tej kaum hav tej, nraj yij qaib qus saub zom zaws qua zom zaws rau ub rau no. Leej txiv thiaj sawv tsees los txog ua cas twb pom pom kev saib tus me nyuam, ua cas tus me nyuam tuam nthawv nthav, ho zoo nkaus xav xav nrog yus tham tab sis nws tseem mos liab heev, nws nrog tsis tau yus tham li xwb. Leej txiv thiaj li xav twj ywm hais tias tej zaum Tswv Ntuj muab tus me nyuam no los rau peb tiag. Leej txiv thiaj li zoo siab twj ywm thiaj los tham qhia rau nws tus poj niam li ntawd hais tias, tej zaum wb tus me nyuam no yog me nyuam Tswv Ntuj tiag, mas peb yuav tsum tu nws kom zoo tshaj li zoo tau. Tom ntej no peb lub neej zoo lawm peb mam rov qab mus nyob rau nram zej nram zos dua, yuav rov qab mus ua kom neeg zej zog ceeb peb tsev neeg no hais tias peb yog leej twg, peb yuav tsum ua kom tau zoo tshaj plaws li. Tus poj niam los thiaj zoo siab hlo hais tias, koj txiv, peb yuav tsum ua kom tau zoo li koj hais, luag teb chaws thiaj li yuav tsis thuam peb lawm. Peb twb muaj tus tub no los tuav tswj peb lub neej lawm, wb tus ntxhais ruam ruam qauj tab sis kuj ho tau ib tug tub uas ntxim hlub thiab ntxim li nws yuav muaj hwj chim muaj hwj chim heev li. Cia seb tom ntej no peb lub neej ho yuav zoo li cas, vam thiab cia siab hais tias tus tub no loj hlob los yuav yog tus tuav tswj peb tsev neeg no lub meej mom lawm yav tom ntej. Wb tus ntxhais ruam qauj los wb yeej tsis tu siab, yuav tsum cog siav rau nws ib leeg. Wb yuav tsum saib wb tus xeeb ntxwv no kom zoo thiab tu nws kom zoo. Txij hnub ntawd los mus zoo nkaus lawv lub neej cia li vam meej nyob rau pem hav zoov xwb los zoo nkaus li tshav ntuj nrig ua hnub ua hmo twb tsis nco qab nyuaj siab dab tsi li. Txij thaum uas tus me nyuam muaj 3 hlis los xwb tus me nyuam twb txawj mus nrog tus me nyuam nws niam tais los yog nkawd ob niam txiv ntawd mus ua hauj lwm rau ub rau no, thiab twb txawj mus kev txawj nrog nkawd tham, txawv tshaj txhua leej txhua tus li me nyuam. Zaum no ob niam txiv thiaj li zoo siab heev, thiaj li hais tias tus me nyuam no yog tswv ntuj tiag, tso los cawm rau peb tsev neeg txoj sia kom peb tsheej ib tsev neeg muaj meej mom siab tiag tiag. Tom qab uas tus me nyuam muaj 3 xyoos xwb, tus me nyuam twb txawj mus nrog nws yawm txiv raws kauv raws npua teb tua tsiaj nruab nrag los rau lawv tsev neeg noj, lawv twb tsis nco qab txhawj thiab twb tsis txom nyem li lawm. Ces nyob li ncua ib ces kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no, peb mam sib cog mus mloog txuas ntxiv ncua ob tom ntej no, seb Toov Siv Lam lub neej nws ho yuav muaj peev xwm npaum li cas.